Horas marita saluna damang dainang nahinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Hatan de debatana gabi ojahan di Minggu tanggal 10 Juni 2024 ima nanenet sian buku 2 Korin bidu 5 memuka maisian ayat onom prodi ayat 10 ujaha ma tuhita salufutna asa na pos doro hanami toktong atik pe huwoto hami dau hami sia tuhani seliling maringanat di bagasat dagingok kami ay di bagasan na porsiaw do hami dada dope di bagasan na marnida alay lampos doro hanami jalalasan do bukas sia dagingon laho maringanat di tuhani di ayat sia didokon alani huhut hurik koti hami naeng halomuan ni rohana hami manang naung sahat tu sabulo manang di perdalanan dope ai ikut gabi patar bedo hita saluhut na sugut di jolo ni habangsa baruhuman ni Kristus asa di jalo be hobartu nani ulani dagan di perdagingon manang nadinggan manang narwa ido yang kusahat damang dainang na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus topik na gabi jamita di hita ima mangulu di bagasan haporsiaon dada di bagasan namarnida di bahasa Indonesia di hidup karena percaya bukan karena melihat amang inang hurian na inahulungan rasudedo hita menginginkan kebahagiaan dalam hidup ini tanpa terkecuali siapapun orangnya, apapun pekerjaannya, apapun jabatannya, semuanya ingin melihat yang baik. Ikut tatapot tado akan adenggania tujuluan niarion asa dinggas sude hita terlumu bima nama tuhaton debata terlumu bima hita laho pahoton haporsia ini terupuk didok di ayat onom asa napos dorohanami toktong atik pehu woto hami dau hami sia tuhani lapatanna molo na porsia dohita kamang do tamunainang di bagasa perngulunon atik pe gudang akka tantangani baru kilo nih ro tuhita ro di bagasan akka parkeli warga otta iko boydo do honota hola tuhaniro natuk laho matongani hami hola di bataro naga besa da siodol hono nami asa bui marura malparbue nadingkan di hita manusia na porsia tu debata di sana itu kamang do tamunan daya itu didokon ai di bagasan haporsia do hami karena di dalam iman lah kami hidup sampai saat ini ala ni Tuhan debata na mangului hita di hata ni debata lahu pauton haporsia ota asa unang be olo mubauba rohatta asa unang be olo hita di beta-betahon akka dongata naso mangulahon akka danengani naramun ramuni asa unang parasidohot hita di si ido HP na didok dia ya pitu taparramo musia kamang betomong dia walu didokon alai lampos doroanami tetapi kami akan tetap percaya kepada Tuhan apapun keluh kesah yang kami hadapi apapun perjalanan hidup yang kami hadapi ikut debatado HP dengan nami asa marparbue nani ulanami taparramo musia kamang betomongan dia ya sido sia didokon alani huhut warakoti hami naeng halomuan ni rohana hami manang naung sahat tu sabulu manang di perdalanan dobe lapatan na di siya kamang do tamunenang mulut buat tu di permulut sigano pari contoh na tu dia behita mangalaka iko buiru dong honota paso-paso hami Tuhan di sude na wadopi hami tarluma di kita dokon holan hodo hurikoti hami ima nahinakam di ayat sia
Di ai 10 di kona kamang do tamang ido odo garis besar sestongna ai ikko gabi patar bedo hita salukutna ikko patar do HP hita lapatanna di si danga dong be HP si birota da mongolo danga dong be lapatanna di si manang isarana danga dong be tahu to kita dang tahu to be hita mangida jolma adik pe bugus hita adik pe jolma na adong dijual tuh di adik pe adong nomor se kita boy do honotta hola di bata do HP nama ngalehon akan hariko di permuluku. Jadi jangan pernah takut dalam kehidupanmu, jangan pernah tinggalkan Tuhanmu dalam setiap perjalananmu. Iko boy do honotta di si debata nama noppa sa sude debata nama ngalehon akan rekoti diganup akka barulon nami asa marsonang sonang maria ria hita laho manopot Tuhani ido nahinakam barhidi turpuk camita dia pala tikyon di minggu tanggal 16 Jun tarima nakngannya kamang do tamunena di haturangan di turpuk asa boy si paraga nota dengan perlota jadi ahama neneng aplikasi honota dengan aka perlota apa yang bisa kita ambil apa yang bisa kita petik dalam ayat ini nah berjuluk raheado tebigi paduhan di habata hota mulai didok baris-baris nih aja di rura pengalawan molo marsuru raja daedo molo so nioloan molo nioloan dapotan pangomuan molo so nioloan dapotan harta kamang tamunena dapotan pamagoan sialani do kamang do tamunenang habatahoni falsafah yang tertulis di dalamnya sangat terukir kuat labatanna di si mulu marsuru raja ikun uluatta do labatanna mulu marsuru di bata ikun uluatta do unang bearong ang di bagasa pamikiro ta dang adong riko ni na marminggon dang adong riko na pertanyaangon dang adong riko tita nalao mula-mulaon labatanna di si asa hota porsia hota asa unang ulu hita di ela akka dongata naso porsea alai iko parsido do hita laho mamaritaho bari na uli asa boy hita gabe naposona orang yang mengandalkan Tuhan dalam setiap perjalanannya berkamu nama iko dapotan pasaulia tunasida danga dong kolak kata sabing none alai ikon lehonone debatado apapun persoalannya apapun pergumulannya debatado HP nama ngalihon narikoti diganup akka parngoluota sirani do kamang do tamuena ramu do tabuat to diganup akka parngoluota mulu didok mangulu do hamu amang nababan contoh mangulu do hamu inang buru situmorang labatan na disi mangulu do hapor siamuna manang na holan seremonial do hamuna na berminggu atar songni do HP na di patol hasut hita asabu hita mangulu hapor siamta asabu hita mengandalkan Allah asa unang ulu hita be tahuton apapun keadaannya apapun persoalannya ikko bodo dohonota di batado na mangalihon narikoti diganup hami na porsea tu Tuhani sianani do kamang do tamulanang sangat menarik do jamita di minggon asa bui hita mangulu di haporseaon nak ngani songo topik ni mingguta mulu di hata Indonesia nak dulu hidup karena percaya bukan karena melihat lapatan nadang nabui taparwahon hati-hati narong di bagasan mulu di jasmani takat dang bui taparwah alai mulu di kerohaniat ta di rohani lapatan na di si dang apala bui ta di batari dahod di si alai mulu taringo tu parto diota hirana murado atu satta di batado HP na mangalihon ngulu
partodioni de hami songon padokan didok debata tu raja songon padokan ni debata tu hita saluhutna akka manusia ai parhitian ni debata do nasida dingodu pardangon alai lumu bima dingodu partodion asa lam marsoba hita laho mamuji do pasanga pengkuaran debata ido HP nanaing buanutta mulak nanaing buanutta tuganup akka parngoluta semar mulia mahatan di debata di tonga-tongata amen martang yang rahita debata manami namar mulia na badia jalan naso mapacohotan nunga di patari dahuku ale Tuhan wasom na balgai na macai ulia le Tuhan dihami sudi akar was ni huriam na prosea na marlas ni roha laho mamuji do pasanga pukuarmu toktong ale Tuhan ramo tihami diganup akka parlakau nami asalam marsitu tuhami ale Tuhan na uso-uso tuho asa unang olo mungkin haron nami asa boy hami gabi akon na hinakolong mi ramuti hami di bagasan akka pangulon nami ramuti nang sudi ruas ni Korea di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho asimaruham amin